Kuki Women Organization for Human Rights, Kangpokpi Sadar Hills makaina in Kuki Zo lamkai ho chunga NIA le CBI hahem tah a chalou nau deilouna le demna sangtah akiphongdoh e. Akhatna a, kholcheh le photchehna beihel a Kuki Zo lamkai ho eikimatpi FIR file eikibolkhum. Anina a, Florence Hangsing, Olivia Chongloi, David Thiek, kum 7 chapang Tonsing Hangsing, amaho tilou a thilong tamtah kichan ho cheng. Athumna a, Pathen houin 227 vel kihal lhachai. Alina a, thinglhang kho 48 vel kihal lha. Angana a, Phaitol kholai le lamlen lai a Kuki Zo chate kijep le kisuse. Agupna a, Phaitol a cheng Kuki Zo chate jouse anei agou a in adalhah uva hung galjam doh. Sagi channa a, Kuki Zo chate ho tha chimit dinga agot teu chu ipi dia target eikibol a, NIA le CBI ikilha khum ham? Agetna a, Meitei te mithat miman ho joh chu ipi ati le chamlhat tah a vale thei dalai u ham? Akona a, democracy le constitution chunga Kuki Zo chate in tahsanna iti anei diu hitam? Asomna a, central government hin second class citizen dan a eigel u hija ham? 11na a, thudih a thutanna chu Kuki Zo chate ho dinga kigong lou hitam? 12, hiche lungput jeh a hi Manipur state government in Kuki Zo chate citizenship right, forest right, land rights achudoh got ngam u ham? 13, Kuki Zo chate nam lamkai ho jouse akidinkhompi jinge. 14, central government agency jouse in thutah le thudih a avaihop ding u ngehna le temna kahin nei e.